Puilano jotono na hambai tomon norok video no katalangi tongkhe like khairidi share khairidi subscribe khairidi comment khlai sadi langmao nang keboni thani mung sasak manani nei ning bini logi tar thadi nang bono bishasta khlai di jora hamyani bial kerei piaba jora kahni bagai onek no bial tongo tamkhe o jora hamyano phanyani saka nang kaisa samung kaham khlai di Piaba jora hamya phaimani sini langmao abo hamya ya abo sungno srungmung rei kalango je borok jora bai slaijagui thangnai bini rang puisa tong hnei bo borokno samung nangya borok borokya khe nung bobai haksalai thangni tere bobai minikele gnya nung bobai haksal ongui thangdi tamkhe nung bobai tongkhe bo salsa nini langmano nosto khlai khibi mano abo nini takung buku pun ungtheng ebakhe nini baye gesing pun ungtheng kebono nung nini nong nukhungni poribani kongno nung kebono bisas khlaiye ta sadi tamkhe akok banyo gori kitingge no ekdino baniya thengnai nini akok banyo no opoman khlainai abung dino kebono phatsake bisas khlai dai kerei tamkhe a borongni bukhawo tamo wansukui tong nung sawi mania nung baise bo kaham ko tongphono ukulugo bobo hai nung sawi mangala man yang ngei tekto ngmani selai manei hata chaka komai thangmani abo sete bai tekto abono nung borongno hasi khusi ko nokphono hiaba nung bono bole belaino tongthokjak hairok ni tangwan sudi tamukhe bini kulugo bini onengno man yang ngei birman bini wansungmani kotor tongo je borokno hamani jamani naimania bo bini bagi mangno hamya wansugui tongo borok hingke langmao success ongui mania tamoke hindi borok buini mangno borok wansugui tongnai buino mangno sajagya nangi tongnai borokni kahni bagi khe borok wono wansugala borok muinse je oma hai tongo nung bai kaham kereng khe menike lagi tongphono hasi khoise ko tongphono nono bufuro manako khiklaire nung saunyo mangala abono nung kebo bai tongphono menike lagi hasi khoise ke bisas khlai tongphono nung bini character bini tongmung samung no naina garadi nung bono hatat chake bisas khlaiye puitu khlaiye nung bobai tak thagrodi nung bono bini tongmung samung no naiye nung bobai jora radi kebono hamjangnani sikang nung bono naina garadi nung bo boma hai borok bono no kubi khabai ja hamjak na eranga thungui tongno no uma buphani kongno nung jesu jora khanai mamasik nung khanadi tamukhe buma bupha sungno hamyawo phorungya abono sung buma buphano tekto taradi hai koba birman taradi buma buphani kongno nung jesu jora naimantui nung boroni kongno nanani srungdi buma buphani bade tai sini bagui kebo kotor kerei abono sung buma buphano bisas puitu tongna nango haklayo dinini video no norok belaino srungma kana aw noro ano sabut khlai tongkhe angtebo noroni bagui emotional video tupi tongo norok belaino srungmung rok manane abono norok subscribe khairedi share khairedi comment khlai sadi boma hai nangjak video